Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere deniz taşları ve deniz kabuklarıyla neler yaptığımı ve yapacağımı ve şu anda nasıl yaptığımı göstermek istiyorum. Bunun için biliyorsunuz geçenki videolarımda deniz kenarına gidip deniz taşları ve gerçi bu deniz kabuklarını parayla aldım da şu deniz taşlarını geçen gün deniz kenarından toplamıştım. Videomda var. Şimdi size yaptığım bazı yerleri göstereceğim. Hani artık elimden bir şey geldiğini düşünüyorum, yani el becerim olduğunu da düşünüyorum bu arada. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın. Şimdi buralara harçları döktük. Şu şekilde. Harçları döktükten sonra bu deniz taşlarını bunlara böyle yerleştirdik. İçine yapıştırdık. Bakar mısın? Evet. Yani şu an deniz taşlarıyla bu şömineyi bu şekilde böyle komple süsleyeceğim arkadaşlar. Şimdi nasıl yaptığımı sizlere şöyle bir göstermek için elime aldım. Şuradan da bayağı bir deniz taşlarını göstereyim. Evet, bunların arasından şimdi şu küçüklerden seçtim. Şuradaki deniz kabuklarından da koyacağım böyle arasına süs olarak. Biraz odunlar falan çirkin gözüküyor ama bakın şurada mesela bir denemelik bir yer yaptım. Becerebilmiş miyim? Becermişim değil mi? Hatta kurudu. Komple şimdi bu taşların arasına derz geldiği zaman o derzin arasına da bu süsleri yerleştirdiğim zaman harika olacak arkadaşlar. Bayılacaksınız. Gerçekten çok süslü bir şömine olacak. Onu size söyleyeyim. Şimdi sizin net görebilmeniz için şunu şöyle güzelce yerleştirdim. Evet. Şimdi şuradan başlayayım. Ortadan başlayayım. Şöyle şunu şöyle koyayım. Hem de siz görebilin. Çok zevkli şeyler bu şeyler. Şimdi şöyle güzelce nerede benim şeyim ya? Nereye gitti? Çünkü bunları güzel gömmemiz lazım ki aradan düşmesin dostlarım. Şimdi şu şekilde güzel bir süs yapalım. Önce şu deniz kabuğunu şuraya yerleştireyim. Evet. Şöyle hafiften de bir çakı vereyim. Evet. Sonra deniz taşımızı koyalım. Küçük koyayım buraya. Şöyle. Evet. Bir de şunu koyalım. Ay zor oluyor arkadaşlar. Pek de kolay bir şey değil yani. Evet. Şimdi şuraya da bir deniz kabuğumuzu koyalım. Şunu da tabii düzeltmemiz gerekiyor. Şöyle hafif de çakalım. Bunu donmadan halletmemiz lazım arkadaşlar. Donarsa zor olur bu iş. Hemen taşımızı yerleştirelim. Şuraya bir taş daha sıkıştırmamız gerekiyor. Burası dolmuş mu? Ne olmuş hani? Buraya girmiyor bu. Yani böyle bir aksaklıklar çıkıveriyor. Nedense. Neyse çakalım. Evet. Kedi git. Git kedi git. Şimdi öbür tarafa geçeceğiz. Taşlarımızı seçiyoruz. Evet, şimdi şu tarafa. Çok zevkli, çok çok. İnşallah görebiliyorsunuzdur yaptığımı.
Şurada şişen kısımlar var. Onları da düzeltiyoruz. Tabii bunlarla iş bitmiyor dostlarım. Sonra bunlar ne olacak biliyor musunuz? Fırçalanacak, temizlenecek. Kolay değil yani ama zevkli. Valla bana örgü filan dantel işi vermeyin. Hayatta yapamam ama şu inşaat işlerini verin, bayılırım. En sevdiğim şeyler. İnşaat işi. Uy, şuraya bir iki taş daha koymam gerekiyor. Şöyle değişik. Şunu şuraya gömelim. Ondan sonra şunu da şuraya gömelim. Sonra da düzeltelim. Evet. Bakın yaptığım yerleri size şöyle bir göstereyim. Bakalım olmuş mu? Böyle. Evet. Gördünüz mü? İşte bu barbekünün her tarafını bu şekilde süsleyeceğim arkadaşlar. Bir de bittikten sonra burayı görmeniz lazım. Muhteşem olacak. Şu an taşın hepsini yaptık. Ham halini görüyorsunuz. Bunların etrafına ders çekilecek. Sonra o derzler fırçalanacak. Şu aralara çok güzel şu süslerden koyacağım bakın. Bunlar ön tarafa. Bunlar daha güzel. Bunları internetten satın aldım. Şöyle arkasını da göstereyim sizlere. Bakın arkasına. Aşağı inip aşağıdan gösteresim var ama şimdi aşağıya da nasıl yürüyeyim yani. Uzak. Bakın şurayı da göstereyim. Şu kemer nasıl olmuş. Yani bir de bunun bitmiş halini hayal ederseniz çok güzel olacak. Şöyle bir de uzaktan göstereyim şöyle. Şöyle. Ya çok zevkli ya. Nasıl da güzel oldu. Yani şımarmamak elde değil. Çok güzel oldu. Bahçeme güzellik katıldı gerçekten. Şuradan şöyle bir de resmini çekeyim. Oh mis. Evet. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben şimdi bunu yapmaya devam edeyim. Ondan sonra bitmiş halini sizlere çekeyim. Beğenirseniz siz de yaparsınız ya da yaptırmak isterseniz benim ustama söyleriz. Benim ustam yani ücreti neyse bir güzel sizin barbekünüzü de süsleyebilir. Şöminenizi de süsleyebilir isterseniz. Öyle yani. Bir de şuradan göstereyim. Şuralar biliyorsunuz daha olacak. Ya oraya ben şey düşünüyorum. Şu kısma ne dersiniz acaba? Şu kısma mesela taşlarla dilarasyon yazmayı düşünüyorum. Acaba olur mu? Bu yüzden fikirlerinizi, yorumlarınızı altına yazarsanız çok sevinirim. Acaba orayı sadece deniz taşları ve şeylerle mi süsleyeyim yoksa dilarasyon diye yazayım mı? Lütfen bununla ilgili de yorumlarınızı atarsanız çok sevinirim. Bakar mısınız? Ay oturup bunu seyredeceğim böyle karşısında çay içeceğim. Oh mis gibi. Çok güzel oluyor ya. Zaten şu Muğla bacası da ayrı bir şeysi var. Gerçekten çok güzel oluyor. Evet dostlarım. Şimdilik bu kadar. Şöyle manzarayı da göstereyim sizlere. Manzarayı göstermeden kapatmayalım değil mi? Bakın şu an burası akşam 6. Güneş de battı. Güneş de arkada. Şöyle kuşlara bakın. Evet dostlarım. Hoşça kalın.